world is too small. We must reject any forms of fundamentalism. 皆さんこんにちは、アクイースです。今日はですね、解体した木下地を釘を抜いて使える材料と使えない材料に分けていきたいと思います。あとトイレと浴室の残っている解体も合わせてしていこうと思います。この量なんで、1日かかるかもしれないですね。使える材料と使えない材料を明確に分けたら、別に釘を抜かなくてもいい材料はもうポイで捨ててしまおうと思いますんで、それではね、行ってみましょう。In tamping down rather than encouraging. Instead, we need to embrace the tolerance that results from respect of all human beings. We all have to do better as leaders in tamping down rather than encouraging. In tamping down rather than encouraging. The world is too small.
The world is too small. We must reject any forms of fundamentalism or racism. Instead, we need to embrace the tolerance that results from respect of all human beings. I'm here to say our house is on fire. We are less than 12 years away from not being able to undo our mistakes. Unprecedented changes in all aspects of society need to have taken place. We all have to do better as leaders in tamping down rather than encouraging. In tamping down rather than encouraging. We must reject any forms of fundamentalism, racism. Instead, we need to embrace the tolerance that results from respect of all human beings.木材の釘抜き2回が終わりました。使える材料と使えない材料分けました。言っても思ったより減りましたね。あと使えるような材料があんまりないような気がして、結局サイズがバラバラだと使いにくいんで、ほとんどゴミになる可能性が高いですね。今日はこの辺りで終わると思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。